Innkuan khat RC hi-in, ahi hangin a nauzawpa pen in zi nei. RC pawlpi sungah Pasian thu kigen kei ci mawk in, tha ka ngah kei ci mawk hi. Pawl dang khatah kikhawmin tua le a nu le a pate, a ute in pawl dangah kikhawm thei lo ding, na kikhop leh ki-inn lamtan ding ci mawk uh hi. Tua pen a naupa uh pianthak ding a khaktan tawh kibangsa ing. A nute, a pate, a ute in samsiatna a ngah diam? Hih tawh kisai, hih tangah a pawlpi lian tawh hong kilo in, ahi zongin bang i phawk ding deih i hiam cih leh, pawlpi khempeuh kibang lo hi. Gentehna in RC pawlpi pawlkhat Pasian thu kigen om ding a, Pasian thu kigen lo zong om hi. Tua dan mah in Tuiphum pawlpi zong Pasian thu kigen ciatciat om a, Pasian thu kigen mel lo, a kigen khol lo om lua hi. Tua dan mah in pawl dang tuamtuamte zong, a pawlpi min bang hi lenlan zen napi, a sungah Pasian thu kihilh kei lo pawlpi tampi tak om hi. Tua hi in, tuate a huamin i muh theih ding hih tangah gen nuam masa hi hang. In hih dotna tawh kisai, a huamin thu nga tawh dawng nuam ing. A masa penpen ah bang hiam cih leh, Kawlgam ahi zongin, US khawngah ahi zongin, gam tamsimte ah, thukhun khat om in bang om hiam cih leh, hih biakna tawh kisai thukhunte ah bang kici hiam cih leh, mi khat pen a khangcin dong, gentehna kum 18 te khangcing a ci uh ahih leh, kum 18 a phak dong, a khangcin dong, a nu le pa tawh kithuah, ahih kei leh a nupa a khutnuai ah om ding a, ahi zong a khangcin khit ciangin ama biak nopnop bia ding, ama up nopnop bia, um thei ding hi cih thukhun om hi. Kawlgam bangah zong tua thu a om hi a, khangcing khin napi ama utna paisak lo a i hih tentan leh, thu zong kinei thei. Kumpi vai-ah thu zong kinei thei hi. Tua ciang tua hi ta kei leh zong gentehna mi khat pen ama hi upnop, ama up hi a, hih um in ciam, upna tawh kisai ah mi khat pen aana sawl thei om lo hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in, kum cing khin khat ahi a leh nu le pa in, ahi a u le naute in, ahi zongin up nading tawh kisai sai theih khuan taktak om lo hi. Suggestion mate tua ci leh, ai ke tua ci hi lo cih ciang bek hi ding a, a vekin thuneih khuan om lo hi cih tua thu masa a gen nuam hi hang. Thu nihna ah, Pasian thu a kigen lo ahih leh, maw, tua pawlpi, tua Pasian thu a kigen lohna pawlpi, a nusiat nop leh tua pa in na hoih a teel hi cih thu nihna kiphawksak nuam hi hang. Piangthak khat a dingin Pasian thu kigen lohna pawlpi ah kum 1000 i om sangin Pasian thu a kigenna ah ni khat om ding manpha zaw hi cih tua kiphawksak nuam hang. Tua hi in piangthak taktak khat ahi a leh a sunga om Kha Siangtho in Pasian thu mah lunggulh ding, duh ding ahih manin Pasian thu a kihilhna, Pasian thu a kigenna pai nuam ding hi. Pasian thu a kigen lohna pawlpi, a om ngei khak leh nusia nuam ding hi cih tua pen Lai Siangtho tungtawnin i theih ahi hi. Thu thumna ah, mi khat Pasian thu a zak ding a khaktante pen Topa Jesu in hih ci bangin na na gen ngei hi. Mate lian 23, a neu 13na ah, Topa Jesu in Pasian thu zak ding a khaktante hih bangin na na gen hi. Mate lian 23, a neu 13na hong sim ning. A kineihkhem thukham hilh siate le Pharisee pawlte aw ci. Tua hun lai a dinga biakna makai lianpi penteng ahi uh hi. A kineihkhem thukham hilh siate le Pharisee pawlte aw, gimna na thuak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh vantung kumpi gam kong na khak uh a, note lah lut loin a lut nuamte zong na lutsak kei uh hi. Tua ahih manin gimna na thuak ding uh hi, ci hi. Mi pawlkhat tua ci uh hi. Amau up pen manman lo cih sangin amau updan a ki-up ding deih tentan, amau updan a um lote pen galbawl cih banga om thei hi. Tua hi in ah, a diakdiakin hih thu ah Pasian thu kigen kei lo mun khat ah om tentansak ding cih pen mi kineihkhemte vai hi a, Pasian thu a kizak ding, a ki-up ding khaktanna ahih manin ah Topa Jesu in ah hamsiatna, gimna thuak dingte aw ci-a a lawhte hi ci-in ah thu thumna gen nuam hi hang. Thu lina ah, Pasian thu a kigenna pawlpi ah a paina hangin a u a nau a innkuanpihte khatpeuh in ah amah pen nawlkhin uh, sang nawn lo uh, khenkhia uh ahih leh amau tua a innkuanpihte, a u a naute, amah Pasian thu za nuam, Pasian thu kigenna pai nuam pa a khaktante pen dawimangpa nasep a semte hi, dawimangpa khutzatte hi cih i phawk ding deih hi hang. Tua ciangin ah tua bang a thuak khate, Pasian thu a lunggulhna hanga, Pasian thu a zaknopna hanga nawlkhinna, pampaihna a thuakte zong Jesu min a dinga bawlsiatna a thuak ahih manin thaman tampi sang ding uh hi cih zong Lai Siangtho tungtawn ah i theih ahi hi. Thu ngana le tawpna ah, a nute, a pate, a u a naute in samsiatna a ngah diam cih tawh kisai ah ahih leh, piangthak lote khempeuh in ah Pasian thukhenna a thuak ding uh, Pasian samsiatna a ngah uh hi cih tua i phawk masak ding deih hang. Tua ciangin ah, Pasian thu zak ding a khaktan khempeuh, vantung gam tun ding a khaktan khempeuh pen Pasian a langpante uh ahi hi. Tua hi in, kua pawlpi, kua pawlpi ci kei ni. Pawlpi hi napi a, Pasian thu kigen lo, Pasian thu hoihtak a kigen kei leh tua pawlpi nusiat ding ahi hi. Piangthak i hih nak leh, piangthak khat tua pawlpi a om hangin nuamsa ngei lo ding a, kha gilvah ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah, bang pawlpi, bang pawlpi ta leh, RC hi a, EBC hi a, Tuiphum ahi zongin ah, Pasian thu a kigen kei, nusia a, Pasian thu a kihilhna, Pasian thu a kigenna, Lai Siangtho hoihtak a kihilhna pawlpi a pai ding hi. Tua pen thupha sanna hi a, Pasian deihna hi. Lai Siangtho kihilh lohna a om tentanna pen gawtmun no khat hi a, tua tangah om tentante zong a piangthak mah diam cih dothuai thu hi phial mawk hi. Pawlkhat ten bel, Pasian thu kihilh het kei in, ahi a nusia mawk leng, Pasian thu a hilh ding om lo semsem ding ahih manin om tentan hoh ni a ci zong bel om hi. Ahi zongin ah, thu um piangthak taktak khat in Lai Siangtho kihilh lohna pawlpi ah nop a sak theih nading thu om lo hi ci-in ah tua teng tawh kidawng nuam hang. Topa in i tan ciat ding hong hisak ta hen.